Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'a syani wa daraji. Sebahagian ulama berkata, macam mana Abu Talib boleh mengatakan wajah Nabi Muhammad SAW dengan berkatnya hujan boleh turun? Kerana dulu, kata ulama-ulama, dulu syarah Sahih Bukhari, Al-Imam Badruddin Al-Aini, Umdatul Qari, beliau mengatakan apa dalam kitabnya? Dikatakan dahulu ketika Nabi SAW masih baby, telah terjadi pacak kelik di kota Mekah, tak turun hujan 2 tahun lebih, hadirin hadirat. Pada zaman itu yang menjadi pemimpin kota Mekah Datuk Nabi Muhammad SAW, Sayyidina Abdul Muttalib bin Hashim. Maka orang-orang Mekah telah datang mengadu kepada ketua kaum mereka, wahai Abdul Muttalib, apa kita nak buat ni, dah 2 tahun tak turun hujan, marilah kita bersama-sama berdoa kepada Tuhan agar Tuhan menurunkan hujan. Apa yang dilakukan oleh Abdul Muttalib? Para ulama-ulama telah meriwayatkan, antaranya Al-Imam Ibnu Asakir di dalam kitabnya mengatakan apa? Abdul Muttalib pun membawa cucunya Sayyidina Muhammad yang masih baby dan dibawa di hadapan Kaabah, menghadap kepada Kaabah. Dia kata, wahai Allah Subhanahu wa taala, turunkan hujan. Akhirnya apa? Dia meletakkan bayi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di atas kedua tangannya dan meletak warafa'a ila sama, mengangkatkan Nabi Muhammad ke arah langit seperti ini. Berdoa, wahai Allah Subhanahu wa taala, turunkan hujan. Baby Nabi Muhammad, belum turun wahyu kepada Sayyidina Rasulullah, diangkat ke arah langit. Padahal seluruh kota Mekah kafir, semua menyembah berhala. Turun hujan, hadirin hadirat. Barakah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disaksikan langsung oleh Abu Talib dengan mata kepalanya. Karena itu dia tahu kehebatan anak buah dia Muhammad. Bukan main-main anak buah dia Sayyidina Muhammad. Karena itu dia menggubah syair memuji Nabi Muhammad Ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi ketika dimintai doa untuk turunnya hujan, hujan serta-merta turun. Kata Nabi Muhammad terkenang kisah syair Abu Talib. Andai saja Abu Talib masih hidup pada saat ini, tentu dia bergembira melihat benarnya isi syair yang dia gubah. Dia puji terhadap aku, kata Sayyidina Muhammad Ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang berbahagia rahimakumullah, kedatangan kita pada saat ini sama macam orang Arab Badui datang kepada Nabi Muhammad. Inilah dia yang dipanggil tawassul. Inilah dia yang dipanggil istighatsah, datang kepada Nabi Muhammad, menjadi wasilah, menjadi perantara. Kita masing-masing punya hajat, kita masing-masing punya keperluan, kita masing-masing punya problem, dan kita mengharap orang besar tolong kita. Kita mengharap Allah yang maha besar tolong kita, tapi kita ingin orang tengah. Orang tengah itulah dia Nabi besar Muhammad Ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kehadiran kita di dalam majlis Maulid semenjak malam 1, malam 2, malam 3, demi Allah sampai 1000 malam pun kita tidak akan pernah bosan. Kita tidak akan pernah bosan, karena kita tahu hakikat majlis Maulid Nabi Muhammad adalah kedatangan kita bertawassul kepada Nabi Muhammad, mengemis doa daripada sang Rasul yang doanya tak pernah ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak berdoa kepada Allah turunkan hujan kerana sekarang pun musim hujan, tapi kita ketandusan hidayah, kita ketandusan ma'rifah, kita ketandusan hidayah. Remaja-remaja kita bobrok, anak-anak perempuan kita rosak, tidak menutup aurat, terpengaruh dengan maksiat-maksiat, bahkan yang baik-baik terpengaruh dengan fahaman-fahaman songsang. Di zaman penuh fitnah, zaman yang Nabi Muhammad SAW bersabda, berbicara padanya ar-ruwaibidah, orang-orang tafih, orang-orang bodoh, orang-orang yang tidak berkelayakan, berceramah di TV, berceramah di Facebook, menyesatkan umat Islam, membawa fahaman yang tak betul, mengatakan maulid tak betul, mengatakan maulid tidak mengikut syariat Nabi Muhammad, diperkuat oleh netizen-netizen yang disabdakan oleh Nabi Muhammad ribuan tahun silam, membuktikan kebenaran dakwah Nabi Muhammad. Akan muncul golongan-golongan haisyatul aswaq, iaitu para netizen-netizen yang memperkuat ajaran-ajaran songsang dibawa oleh para ruwaibidah. Kononnya mereka ahli ilmu, kononnya mereka ulama, kononnya mereka memiliki ijazah ilmu hadis, PhD dan lain, tetapi demi Allah mereka membawa fahaman yang bercanggah dengan fahaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi, membid'ahkan ahli maulid,
membid'ahkan orang-orang yang bertawasul kepada Nabi, mensyirikkan orang-orang yang bertawasul kepada para wali-walinya Allah, menganggap bodoh orang-orang yang rindu kepada Nabi Muhammad, menuduh kita melampau-lampau seperti mana orang-orang Nasara melampau-lampau terhadap Nabi Isa. Demi Allah, kita tidak melampau. Kita dah belajar sifat 20 kata guru kita tadi. Kita tak akan pernah tersesat mendewakan Nabi Muhammad melebihi batas hadirin hadirat. Kerana itu kedatangan kita pada saat ini di dalam majlis maulid ini tidak lain dan tidak bukan kita mengemis, mengadu, memohon doa daripada Nabi Muhammad Ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Karena keyakinan kita Nabi Muhammad tak pernah mati, Nabi Muhammad tak pernah wafat, beliau hanya intaqala, beliau hanya berpindah alam, dipindahkan oleh Allah kepada alamul barzakh, alam yang begitu indah. Tetapi setiap hari Isnin dan setiap hari Jumaat, segala amalan kita diajukan, segala doa kita didengarkan. Pada setiap hari Jumaat, tak perlu pakai wasilah malaikat, direct langsung kepada Nabi Muhammad. Selawat yang kita baca disenandungkan langsung di telinga Nabi Muhammad. Doa yang kita selitkan didengar langsung oleh Nabi Muhammad. Inilah dia tawasul. Malam ini kita berhimpun untuk maulid Nabi Muhammad. Kehadiran kita seorang demi Allah akan dilaporkan di hadapan Nabi Muhammad di alam barzakh di kota Madinah Al-Munawwarah, hadirin hadirat. Dan kalau kita pada malam ini hadir, tidak lain dan tidak bukan adalah semata-mata memohon kepada Allah Subhanahu wa taala syafaat Nabi Muhammad, bertawasul kepada Rasulullah. Allah menurunkan hujan hidayah, hujan rahmat, hujan ma'rifat, hujan petunjuk, hujan cahaya pada kita, pada ibu bapa kita, pada guru-guru kita, pada isteri dan anak-anak kita, pada remaja-remaja kita, pemuda dan pemudi-pemudi kita. Mudah-mudahan setiap yang hadir ini memperoleh syafaat Nabi Muhammad. Mudah-mudahan yang hadir dalam majlis ini, yang datang bawa dosa bergunung-gunung, pulang membawa pahala yang bergunung-gunung. Hadirin hadirat, mudah-mudahan hatinya yang kotor, yang tidak cinta kepada Allah, tidak cinta kepada Nabi Muhammad, malas membaca sirah Nabi Muhammad, diberikan cahaya untuk dapat mencintai Allah, merindui Allah, mencintai Nabi Muhammad, merindukan Nabi Muhammad, gila dan fana di dalam memutalaah akan kitab-kitab sirah Nabi Muhammad, lantas menterjemahkannya di dalam kehidupan dan menyebarkannya di alam umat manusia ini. Amin amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana dzambana ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wa sallallahu sallama ala sayyidina maulana Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salawat salam tetap padamu, Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua, selalu rindu. Allahu Rabbi, ku mohon doa, ampuni salah dan juga dosa. Jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga